Dom Virgílio husu ba sarani sira atu labele lakon esperansa, atu halo orasaun hakbesik an ba Maromak, hodi bele hetan ue naroman. Iha misa enserramentu ba atividade novena Santo António durante loron sia iha Kapela Manleuana, Kinta ne'e, Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, husu ba sarani hotu atu moris banati tuir Santo António Lisboa nia ain-fatin, hodi buka bee-matan ba moris naroman nian iha moris uma laran no iha sosiedade. Hena ne'e, ho Jesus nia moris-hi'as hena ne'e hasai tiha ona. Ita ohin loron ho Jesus nia moris-hi'as ita nakloke. Ho nia Espíritu ne'ebé foin ita simu iha loron Pentekostes ninian, halo ita foun sai ema livre atu lori naroman ida-ne'e ba ema hotu. Atu ita la'ós tan ona ida ne'ebé nakukun ninian, maibé ita ema naroman ninian. I ida-ne'e mak hanoin ita presiza husu ba Santo António atu naroman boot ida-ne'e, atu ita ida-idak, depois de novena ne'ebé ita-boot sira halo durante tempu tomak, loron sia ne'e nia laran, atu ita hotu bele lori ita bele sai husi ita-nia nakukun sira. Lori ita hatene, deskobre buat ne'ebé ha'u buka, buat ne'ebé ha'u hamrook, hamrook ida-ne'e. Lori ida-ne'e, ita mós bele hatene ha'u hamrook loos ba saida. Lori ita mós hakarak buka duni atu hasoru duni bee-matan moris ida-ne'e, atu hemu tiha, hetan tiha, koko tiha ue ksolok ninian, ue moris ninian, ue naroman ninian, ue dame no domin ninian ida-ne'e, ita mós lakohi atu lakon. Ita hakarak atu konserva nafatin bee moris ida-ne'e atu ita la hamrook tan. Prezidente Komisaun Organizadora ba misa enserramentu atividade novena Santo António Lisboa ne'e agradese ba sarani sira ne'ebé partisipa ona iha atividade novena durante loron sia. Ba hotu-hotu nia disponibilidade, kontribuisaun, sakrifísiu, servisu maka'as no tulun atu ita bele hala'o novena ba tinan ida-ne'e. Na'i Maromak liuhusi Santo António nia harohan-da'et, haraik bensaun no hasuli grasa wa'in ba imi hotu. Tema misa novena ba tinan ida-ne'e: Hamutuk ho Santo António de Lisboa, halo fiar sai kultura moris esperansa. Fuan ne'ebé nakonu ho domin ba Maromak, ba maluk sira no kriatura sira. Ha'u iha esperansa, no imi la bosok, tau hamutuk esperansa la bosok. Katak muda ita-nia mentalidade, liuliu muda ita-nia fuan atu hadomi, hodi kuida ita-nia relasaun ho Na'i Maromak, ho ita-nia an rasik, ho ita-nia maun-alin sira, no kriasaun sira seluk. Atividade novena ba Santo António ne'e, sarani sira iha kapitál Dili hala'o durante loron sia, hahú iha kuarta semana kotuk, ne'ebé prezide husi Padre Frei Joel Casimiro Pinto, OFM, akompaña husi saserdote na'in-tolu, no termina iha kinta semana ne'e ho misa enserramentu ne'ebé prezide husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.